Ripengrang rimchaksoa gitalgipa video-na, indakemina ripengrang anga da·o kan·dikbegipa video-ko na·simangna taritenga. Somodan ia video-ni taritani miksonganide ian knalo ong·na senggipa fishing competition ia biapo anga da·o dongenga. Rangsapara, Agia Rangsapara fishing competition-ni biapo dongenga. Somodan anga da·sio biaprangko ra·emina, ticket-rangko tapemina ian Mongre Songgital re·anga. Mongre Songgitalchi na·tok wata uchi, na·tok wate maming re·bapilemina da·ode waljok, indakemina walo anga na·simangna video-ko taritengane. Iano taritani miksonganide ian, na·simangoni bang·batan, sabarangde jajaenggen, biaprang donggenma, dongjoama, ma biaprang bon·tokenggenokma ine chanchingnaba donga, inoba indake ong·ja, biaprang bang·kuengane, ripengrangne. Na·simang re·baebo knapringo, knapringo re·baemina na·simang biap namnamakon man·kuaigen, na·simang re·baebone. Biap dongenga, pokri chongipabo dongenga, dal·gipabo dongenga, da·o na·simangna anga mesokatnade man·joaha. Maina nande walahani gimin, uni gimin anga iano dongemina, na·simangna mesokatarengane. Na·simang re·baebo, jajengna nangjoa biap nama nama dongkuenga, aro nama namakon na·simang man·kuaigen, knapringo re·baemina. Na·simang milsi pe·na gita ba bako ra·na gita man·gen ne, ripengrang. Na·simang re·babo, ian na·simangna, na·simangni jajaen dongenggipana angni aganetani ong·enga, ia kan·dikgipa video-de. Uni gimin ripengrang, na·simang jean chanchi dongengachim re·bana gita re·baebo, jajengna gita nangjoa, re·babo. Aro bako ra·ebone. Maina node ia organizer-rangba an·ching gitan gimikchin milsi pe·ronggipan, aro gimikni organizer ka·on re·angemingna milsi pe·a uamangba, uni gimin na·simangba re·baemina dakchakebo, indake na·simangkoba mol·moletpa. Indake, ripengrang iasan angni kan·dike uiatanide. Indake knal na·simang re·baemina bako ra·bo. Ian na·simangna namgipa cholba ong·enga, maina node knalni salni bakode on·tisa dal·kale prize-rangko on·anirang dongja, ian Rangsapara, Agia Rangsaparaon dal·bate on·enggipade ong·enga, lak 2 adha. Uni gimin re·baebo knalo biaprang bang·petengane ripengrang. Indake anga ia kan·dike aganetemina da·alni video-kode inon dontongatenga. Indake na·simang sakantikon mitelbegen maina nade knalni salni bako re·bapaemina bako ra·eode. Indake da·alni video-kode inon dontongatenga.